Ramchung ramleng ka thawng chimnak video rak zoh i rak ngai tawntu nu le pa hi kom dawt nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nizan kha si rian dangdang ruang ah khan video ka van tuah thiam lo i tuzan zong hi ka buai ngaingai. Rian herh dang tete khi a rak um tawn le sushi tuanmi kan si pinah sushi rian lawng si lo khan mu a dang lei hoi le kom he maw asiloah dangdang Khrihfabu lei hei ti bantuk hna zong kha rian tete kha rak um tawn caah khan tutan hi tuzan zong hi video van tuah khawh dingah kai ruat lo nain nizan le ka van tuah lo tuzan hi ka van lakah khan cun ka thawngpang chimnak rak ngai tawn tu tete hna nih an rak ka hngah hlang tuk sual lai ti kha ka phang le cucaah cun tlai hnu ah hin video ka van tuah ṭhan i thawngpang zong kha a biapi mi tete hi um caah khan mu mah te kha video ka van tuah ṭhan nak si le tutan hi Iran kong ai tel lai lo. Iran kong lei thawngpang ka van zoh manh lo. Cun tutan ka van chim ding mi ah hin cheukhat social media chan a si, Facebook le a dangdang ah khi thawngpang ka van chim dingmi nan theih cangmi le nan hngalh cangmi zong a rak si cang ko lai. A chimmi dangdang hna zong um khawh men a rak si. Asinain i ka video rak ngai tawntu, ka thawng chimnak rak zoh tawntu hna caah a thei lomi tete hna kan um rih sual ah tiah khan ka van chimmi si. Nizan video kha tuah kho ning law nizan ah chim dih cang ding ka si nain nizan video ka tuah khawh lo caah khan ka van chim tutin ka van chimmi thawngpang cheukhat cu a tlai ngaimi thawngpang si timi te kha hmasa te khan van chim ta ka duhmi si. Le Kawlram lei kan ram lei kha van kal hmasa ta usih law kan theih bantukin ralhrang nih cun Falam cu an luh hnawh i cu pinah khi Falam lei Pin lei Hakha le Falam karlak khi control khawh dingin an zuam cuahmah lio si. Cu ahcun thawngpang nizan tiang thawngpang kan van theih ning ah sunthla ah pa pakhat a zam manh lomi ti a zam manh lomi pa pakhat le a fapa masi maw a hawipa deuh tak si mu pa pahnih kha midang an zam dih cah nih kha an van zam ve ah khan ralhrang hi kha an van i ton bak kha si. Ma cu irkan kha ai put caah khan zeihmanh biahalnak le veinak kha um lo khan a lang khan an kah cawh le a nunnak liam pakhat tu kha fak ngai in hliam a tuar ti si. Cucu Sunthla ah Sunthla khua ah ralhrang kut in khuami pakhat nunnak liam tinak si cu. Cun Thanhngir zong ah khan nu pitar pakhat kha a zam kho lomi pakhat kha mu ralhrang an va thah a nunnak an va lak hoi ti si ngaihchia ngai ngai si. Kha khi si i khi bantuk mi pawl nih kan uk seh cu kha bang nge ti a au min ha khi kan lung a fim cikcek hau. CNF CNA huat tuk ruang i khi tluk in misual le mi ṭhalo a si ko mi hna nih khin amah nih kan uk deuh seh law kan ṭha deuh law kan i nuam deuh la timi lungput ruahnak kan neih khi zeihmanh sullam a ngei lo a ngei lomi si. Ti atu ah khan zeitluk in dah kan temtuar. Mipi kan zaam lawng si loin an kan hmuhnak paoh ah an kan tlaih, an kan kah, kan nun an kan lak zeitluk in dah a fah mu. Makhakha si. Cucaah cun kan ton cuahmah mi si. Cun Cinduai, Kanpalet peng i Cinduai CB nih an rak lak cang, an control cangmi ah April ni 29 ah jet fighter in bomb a thlak te. Bomb a thlak i khuami minung pakua an thi. Motor, motorcycle hei ti bantuk a rawkmi hna zong kha a um len kha. Tuak hmanh usih. President ka si cang. Cozah thar ka ser cang. Vawlei cungah UN ah, ASEAN ah ka dangdang ah dotla dingmi cozah si ding kai zuam ti a ti cuahmah lio ah khat lei ahcun he mipi cungah bom a thlak. Sualnak ngei lomi mipi hriamnam a tlai ve lomi khuami sisawh mi sisawh kha hmuhnak poah nunnak lak si. A fawinak cun khatlei kam a aw in Pathian Pathian a tuahsernak ah zeihmanh si fawn ṭung lo ti bantuk kha si i ramdang lei president a dirhmun president sinak in ramdang ah do tla dingmi si he ai zuam mu si khawh chung ai zuam. Khatlei kam ah a hnulei ah a kuttang minung pawl nih he mipi bom an thlak. Cu bantuk cozah tang ah cun um peng cu a ṭha ko kan ti hnga maw? Asiloah lungrual tein dah hihi kan tei khawhnak hnga ding caah hin kan doh lai. Khatlei kam ah cun lung ai rual ṭung lo, lung ai rual ṭung lo ahcun kanmah kha kan fah chinnak zong si kho. Asinain khati kan ti, ti tikah dothlennak kha a vaivuan lai, kan ngol lai tinak kha si theng loin hi bantuk cozah ṭhalo le uknak ṭhalo le mi ṭhalo hi a hram in kan bawmh kan tei khawh nakhnga ding caah a atu i kan doh ning le rian kan ṭuan ning in a si kho lo. Kan i lungrual, kan i funtom cikcek hmanh ah hin kan tei khawh fafang dirhmun khi a si lai. Cucaah atu dirhmun in cun tei kan i timhmi hi kanmah kan fak chin lai. Cucaah khuaruah fakpi in peng le tlang ca lawng si lo, mah pumpak ca lawng si loin fakpi in mipi zawn kan ruat i kan doh ko seh kan ti ahcun lung i rual cikcek a hau timi te hi hi nih hin fiang tein a langhtermi si ti kha van chim ta ka duhmi si. Le US lei ah kan thawngpang kan van lut lai i Laitlang lei thawngpang cu tam tuk a thei lo mu social media i ummi pawl kha a tlangpi in ka van komh ṭhanmi ka van zei kan ti la a tawifiannak in ka van chim ṭhanmi kha a si i thawngpang zong ka hlathlai tuk lem lo i social media lo hoi kom tete in hei chimmi kha kan van hrawmmi hna kha si. US lei ah kan kal lai i tu hi US ah hin kanmah Laimi pa Laimi pa hi nu a tuaitam tlaihhrem a timh ti ruangah an tlaihmi palik nih an tlaihmi a um i na cucu April ni 13 ah khan an tlaih cangmi sorry April ni 14 ah khan an tlaih cangmi sinain nihin lawng kha thawngpang a hong kai i cu kong hna zong cu kan van chim pah lai. Cun Medicaid le food stamp a eimi hna kong hei ti bantuk le asylum a sok liomi hna kong caah thawngpang thar te ummi kha tutan cu ka van chim lai i tawifiannak tein mu chim khawh ka van zuam lai. A pakhatnak bik ah cun mah te hi van zoh ta usih law US Immigration and Customer Service nih khan an van thanhmi si i a min hi Mint Dui Tong Nguyen ti si i asiloah Tony Playboy ti zong ah auhmi si ti si i Vietnam rammi a si lo mu. Hihi khi kan chuahka hrawnghrang 1987 pariat hrawnghrang i US ah a sual taktakmi a rak si. I minung pahnih a thah hna ruangah le minung pathum thah a timh hna ruangah an rak tlaih. I an tlaih hlan zongah hin khi Wanted American i crime TV channel pakhat simi American Wanted timi ah hin a kong hi an rak chim balmi le an rak langhter lengmangmi si 1990 hrawnghrang ah khan mu. I mah lio ah khan rak tlaih i kum thongdan hi kum 40 le kum nga an rak pek. Cucu an ram ah kuat ding a si na khan an ram ah khan kuat lo kha US ah khan thong ah khan Houston ah lei ah khan a um rua dah kha te mah kha kha ICE Houston i ICE nih khan naite ah khan thong chung ah khan an va lak i a bia an ceih le an ram ah kuat ding ti si le mah a ngaingai kan ti si a luan cimi kum 20 le kum nga lio ah khan an ram ah kuat ding timi rak si. Mah kha kha hlan cozah nih le mah hlan vialte nih khan rak kuat lo caah khan atu kha ICE nih thong an va an va lak i April ni 16 ah khan cucu atu hi kum 40 le kum nga thongdan pekmi pa kha tu hi an ram ah khan kuat ṭhan ding si cang. An ram ah tu an kuat cang men lai ni zan ah khan an van thanhmi si le an kuat cang men lai i vai US ah hin te misual he an tampi tahchunhnak ah Mexican lei zong an um cun khi North America ram dangdang mu misual tampi an um cun amah Mirang pawl hrimhrim zong misual bun tampi ve ko. Hi lakah hin a theimi nih an chimnak ah hin cun Asian gangster pawl he ṭih an nung bak ti si. Asian gangster pawl ah hin Thailand zong tel, Chinese zong na tel, cun Vietnam, Cambodia hei ti bantuk mu Japan zong na tel lai. Kha gangster pawl hi Mirang le Mexican, Spanish gangster pawl hna khin ṭih an nung deuh ti si. Cu Asian pawl hi khi kanmah hna kan chuah hlan in US ah hin gangster a simi an rak tampi cang ti si le mah te zong kha thawngpang theihtlai pakhat si caah khan kan van hrawmh chihmi hna si. Cun hika hin asylum a sokmi hna caah khan thawngpang an van thanh tharmi kha a um i mah cucu fee kongkau a si mu. Asylum a sokmi hi kum khat ah voi khat kha fee pek si i mah cucu US Department of Homeland Security nih khan update te kha a van tuahmi a um. Cu update zong kha fee kum khat ah voi khat khi zakhat me si kan tun kha mah kan pekmi kha za le fang hnih ah khan a kai. Le cucu atu ah hin Department of Homeland Security nih hin HR 1 Reconciliation Act of 2025 Tu i One Big Beautiful Bill Act timi tangah khan update kha an van tuahmi si i mah asylum fee kha pek a zat na pek lai tiah theihternak tuah ni thawk in an rel lai i ni 30 chung. Mu kha ni 30 chung khan pek hrimhrim ding si i kha ni 30 chungah pek lo ah khan cun dantatnak kha a ra ding si. Cu dantatnak cu zeidah a ra lai ti si ahcun asylum na sokmi kha khi an thahpiak an hnonpiak lai, an cohlang lai lo timi si pakhatnak. Pahnihnak ahcun mah kha fee kha na pek lo si ahcun phung ning tein rianṭuan khawhnak mu mah kha kha na sung lai, an chuh lai. Pahnihnak. A pathumnak ahcun USA in an chuah lai. Nangmah na ratnak ram ah an kuat ṭhan lai ti si. Mah pathum kha asylum fee zakhat te za le fang hnih te maw za le fang nga te maw mah kan pek lo ruangah khan ni 30 chung i kan pek lo ah khan cun mah pathum dantatnak kha a tong khomi kan si ti kha hika le an van thanhmi te kha van hrawmh ka duh hna i cucaah cun hihi asylum a sok liomi kan si siah khan cun hihi daithlan bak lo ding si timi te kha kan van hrawmh duhmi hna si. Cun hika zawn ah hin Laimi pa kong ci hi Fox News nih khan a van ṭialmi si Indiana Indiana an tlaih i a min hi anmah an van ṭialnak cun ceu ti lawng an ti la mu. Le cheukhat nih cun comment ka zoh tikah khan cheukhat Laimi comment mi nih kan hram ceu a si ti bantuk zong kha a min kha a ṭialmi khan um le a dik maw dik lo cu ka van i fiang cia lo i cun kanmah Laimi bak si a peng le a tlang zong khan van chim ko nain hika cu ka van langhter lem lai lo i nan mah news an ṭialnak Mirang news an ṭialnak ah hin cun a min zong a han ceu ti lawng a um. Laitlang lei i a peng le tlang te hna khua te hna kha pakhat hmanh um lo mu. Comment a ka hei hmuh mi kha a si i le Laimi bak si ti kha a fiang. Le an van ṭial nak cu ceu ti si nih hi Indiana state chung i Kokomo khua maw county mi si ah khan ummi si dawh si apartment pakhat ah a um e ti si. Zeitindah thil sining a si ti si ahcun April ni 13 ah khan nu le pa pakhat nih palik an khawl i mah palik kha an va kal tikah thil kha hi ceu timi nih khan nu kha tlaihhrem a tim e tuaitam e ti si. Cucaah cun na 14 April na 14 ah khan ṭha tein biahalnak an tuah khatlei i palik a khawltu mu a sawntu hna zong kha biahalnak an tuah hna. Amah zong biahalnak an tuah tikah khan a sual ko ti kha hmuh a si caah khan palik nih khan an va tlaihmi kha si dawh a si. Le hi news an van ṭial ning kha ka van zoh tikah khan thil sining kha hitin apartment ah khan atu i palik a khawltu nu le pa nuva hna maw an si maw nungak tlangval maw an si maw an van ṭial mu nuva hna te ko si fawinak khan le mah nuva hna hi hin ai zei kan ti la ai kom ngaimi ai thei hngal ngaimi kha an si i mah hlan zongah a leng ah maw anmah inn ah maw annih inn ah maw ti bantuk in rawl zong ai hrawng pahmi kha si dawh an si. I cucu nikhat cu makha April 13 ah khan hi Laimi pa nih khan rawl ei kha a sawm hna i a inn ah khan rawl ei ding khan an kal e ti si. Man kal ah khan tlawmpal an von i rawl van ei ah khan pa kha a leng ah balcony ah khan phone chawnh ding khan a va chuak i cu phone chawnh ding in a va chuah kar ah cun hi Laimi pa nih khan nu kha a ihnak khaan ah a luhpi a luhpi innka kha a khar colh i makhan pakhat khat hang ka hmuhsak ti kha si i pakhat khat hei ti ahcun na theihthiam ko lai cu. Ka nu nih a duh lo tikah khan ihnak ah khan a nam a nam tikah a reh a reh tikah khan sualpi kha a timh ti kha si. A hnu ah khan palik an hal hna nak ah cun rawl a kan pekmi chungah khan si pakhat khat um selaw a dawh ti si. Pa balcony i phone chawn i a va kalmi pa zong kha inn chung a van luh ṭhan ah khan ka tlu i ka lu kha kai khawng a ti. A ruang cu ka lung kha a mit ti. Cu bantuk nu zong kha bantuk khan ka um ve ka um ve tiah khan a chim e ti si. I an eimi ah khan pakhat khat ki hei telh dawh sila a lo. Asinain cucu ṭha tein hlathlainak khan tuah kho rih lo. Mah cu kha nuva hna nih an chim ning lawng kha si lo mu. Asinain tlaihhrem a timh a tuaitam ti kha cu a fiangmi si ko. Nehnang le cawlcanghnak zong ṭha tein zoh ah khan mu theih khawh si ko ti kha palik nih khan cun an chim le ngaihchia ngaingai si. Hi bantuk ramdang ah Laimi nih ti thil ṭhalo kan tuah sualmi hi cu a poi ngaingai. Hihi cu kanmah Laimi si usila ah zei kan ti la a miphun le a khua tiang khin kan thlir dih ding khi si. Asinain Mirang cu miphun pinah na ti cu vei cuka mi eh cu ka ram mi eh cu khuami cu ti bantuk kha an chim lo. US a um cangmi paoh asiloah US rammi si cangmi paoh kha cu US khan ruah a si ko. E hi pa US citizen a si le si lo cu ka thei lo i a min hmanh khan ceu ti lawng khan si le Asian a si eh cuka ram ah rami si eh ti bantuk kha an chim bak lo. Kan nih hita chunnak kan nih Laimi nih cun Thantlang peng siseh law a Thantlang peng pa nih Hakha pa nih sila Falam pa nih Tidim pa nih ti hin kan ti hna le pakhat nih sualnak a tuahmi kha a miphun min khan kan thlir hnga i bia elnak kha tampi a chuak khomi si. Hi bantuk te zong hi mu i ralrin ngai ding si te ka ruah. E mah te kha thawngpang chiang kan mah Laimi nih thil ṭhalo kan tuahmi pakhat he pehtlai in thawngpang kan van hrawmh duhmi hna si fawn. Le tu cu a biapi ngaingai tiah ka ruahmi Medicaid le food stamp kongkau he pehtlai in atu hi kan hnulei zong kha minung nu pakhat nih online nih a chimmi ralrinnak a chimmi kha mu nan van hmuh ko lai a ngaimi tampi nan um cang lai tiah ka ruah. Culawng si loin hi kanmah kan umnak Louisiana ah hin nizan ah khan hi nupa hna an tlaih hna i Vietnam in a rami nupa hna an si le mah cucu Louisiana Bureau of Investigation nih khan thawng an van thanhmi si. E zeiruang thlan tlaih hna kan ti si ahcun Medicaid an sok lio ah ningcang lo an sok. An hmuhmi an income kha a dik loin an rak tuah i Medicaid kha an sok. Kha Medicaid a rak eimi kha an si. Sinain ṭha tein an van hlathlai hna tikah khan ningcang loin apply an rak tuahmi kha an hmuh hna tikah an Medicaid an ngah thawk in ni an tlaih ni hna tiang ah hin an rak hmuh menmi hi US dollar in tingkhat le thong 30 leng si. Mah kha an hmuh menh hna ti si an rak ei menhmi kha mu. Cucaah cun mi ṭhat an va hlathlai hna tikah khan a dik lo ningcang lo in an hmu an lak an ei ti si caah khan an tlaihmi hna kha ci. Sualnak dang zeihmanh um lo, semnak dang zeihmanh um lo. Asinain Medicaid le food stamp kha khan ningcang lo in Tahchunhnak food stamp te hna cu chungkhar he si fa pali panga hna a si. Rian ṭha ṭhin ngeih lo mu i cawm kho ai cawm kho lomi hna caah cozah nih khan bawmhmi si. Bantuk ṭhiamṭhiam Medicaid zong kha rian ṭha ṭhin a ngei lomi amah ngandamnak hmanh ai zohkhenh kho lomi hna kha i pekmi bawmhnak pakhat si kan ti ko lai. A fawinak cun Mah tein ai cawm kho bak lomi le a harsa tukmi hna caah bawmhmi cozah tangka kha si. Mah cu, cu cozah tangka cu khoikan dah ret kan ti si ahcun rian a ṭuan khomi hna le lahkhah a eimi hna mu kha pawl nih an hmuhmi tangka chungin cozah sinah ngunkhuai tax an pekmi chung khan kha bantuk bawmhnak tete kha a rami si. Kha si tikah tangka kha hi cozah nih hi miharsa hna bawmhnak caah tiah mi ṭuan mi ṭuan a ṭuanmi hna nih an thabat man an pekmi kha cozah nih khan a lakmi si cu. Ngai kan ti si ahcun khan misifak hna bawmhnak caah tiah cozah nih aho ṭuanmi hmanh va la lo in tangka kha fawi tein a print mi le a chuahmi a sermi tangka kha si lo. Cucu hi food stamp te hna Medicaid te hna kan hmuhmi kan eimi hi a ṭuanmi hna nih an retheih man chungin tax an pekmi kha cucu kan eimi si. Cucaah cun dik lo ningcang loin kan eimi kha an huat takmi si. Laimi chung zong ah hin food stamp ei a tlaihchan ngaimi Medicaid hmuh te hna a tlaihchan ngaimi tampi kan hmuh cu a ṭha tuk asinain kan dirhmun nih khan kan dirhmun nih khan a khi ai tlak maw kan din kan dirhmun kha food stamp le Medicaid a hmu tlak kan si maw si lo ti kha kan ruah hrimhrim a hau. Kha kan si lo bu in kan hmuh sual kan ei sual si ahcun tu an dawi cuahmah. Trump cozah nih hin kha pawl khan ningcang lo in cozah tangka a hmumi le a eimi pawl kha an dawi cuahmah hna i aw tu an tlaih cuahmah mi hna an um cang cu mu. Cucaah cu Laimi chungah food stamp le Medicaid eimi kan um si ahcun kan ei ning kan hmuh ning hi a dik maw dik lo. Hi Medicaid le food stamp kan sok lio ah kan income silo rian kan ngei maw ngei lo timi kong kan family kong ah maw ningcang lo le a dik lo in ma kha kha document ah khan kan rak tial sual maw timi kha tha tein i check bak hau. Tu thongtlak khawhnak tiang sualnak ngan pakhat ah cozah nih a chiah cang. Cun Lawyer nu mu keimah ka case a ka bu a ka tawlrelpi tu lawyer nu kha nizan ti ni ah cu ka hal i cu ka hal lio ah bia le lam phan ah hi kong he pehtlai hin zei dangdang ka halmi ah khan COVID lio i cozah bawmhnak rian a ka lei off i rian an ka lei off caah ei ding ka ngei lo ti cozah bawmhnak a rak hmumi pawl kha mah pawl zong kha tu he an dawi cuahmah hna lai ti. Zeiruang dah ti si ahcun COVID lio ah khan rian a ka lei off tiin Biden nih cozah rak cozah Biden cozah nih bawmhnak rak pekmi pawl kha a rak sokmi le rak hmumi tampi um cu. Keimah ka theihmi hna hmanh ah hin sushi a ṭuan sawhmi hmanh si lo sushi dawr a ngei bak i zei kan ti lai an nu maw an pa maw mah pawl kha ka rian an ka lei off rian ka ṭuan ti lo ti i kha bawmhnak a rak sokmi khatlei kam ah sushi rian kha ṭuan cash in retheih man i pek. Hei ti bantuk pawl khan mu ningcang lo su kha bawmhnak a rak sokmi khan rak tampi cu. Kha bantuk pawl co atu cozah nih a huat taktak mi si i a dawi cuahmah hna lai ti si. Cucaah cun khi COVID lio i kha bantuk bawmhnak tete hna rak hmumi kan um sual si ahcun ningcang a si ah khan cun a ṭha ko ai zeihmanh phan awk ningcang lo a si sual a suak cun thinphang ding a ngai kha a si. Cucaah cun hi Medicaid le food stamp te hna khatlei ram ah cun a ṭha ngai kan ti ko nain uar tuk ding khi a si lem lo. Amah te ai cawm kho lomi hna bawmhnak a si le kan i cawm khawh ko, rian kan ngeih ko, kan ṭuan kan dam ko ahhin cun hi bantuk hmuh te hna hei hmailei ah kan fale ca zong ah khin ṭha lo ngaimi pakhat si. Kan tlaihchan tuk ding khi a si lem lo ti khin ka chim duhmi mu. Kan dirhmun a phak lo tu i kan harsat tuk si sok ding si ko. Asinain a dam komi rian zong ṭha te a ṭuan komi nih hin cun kanmah kut ke tein i cawm hi hmailei kan ter tik zongah kan fale hna ca zongah a ṭha bikmi a him bikmi si timi te kha tutan cu van in hrawmh hna ka duhmi si. Mah kong hi nan theih cangmi zong tampi si kho men asinain tutan ah hin thei lomi te kan um sual ah tiah tawifiannak in kan van hrawmh ṭhan duhmi hna kha si. Cucaah cun hi ram ṭha kan um, rian ṭuan u sih, kan dam ko ahcun rian ṭuan u sih, kanmah tein kawl u sih, ning dik lo ningcang lo in cozah tangka hmuh le ei i tim hlah u sih. US ahcun ningcang tein nun phung le lam ṭha tein na zulh a si ko ahcun na ca pakhat hmanh ṭih awk um lo. Phung ning lo a hung lutmi hmanh hi US ah zei bantuk sualnak an tuah lo si ahcun tlaih awk kan thei lem hna lo cu. Kha nang kha khoi zei phung ning lo a rak lutmi na si maw? Asilo US citizen maw si di kha i hal khawh si lo cu mipi lakah. Chim duh cu phung ning lo zuat a rak lutmi hmanh kha zuat ram chung an phak hnu hnu i sualnak tuah lo ṭha tein an um ko si ahcun an buai hnawh hna lo. Khakha cucaah ka chim duhmi cu kan zate zuat kan kan um tikah hin an phung le lam zulh te hi a ṭha bik. Cozah nih pek ding a timi ṭha tein pek. Cozah nih tihin tuah ding a timi kha ṭha tein tuah hi kan caah a ṭha bikmi si ti kha tutan cu siaherhnak he kan ti kho tawk te le kan theih tawk te kan van i hrawmh duhmi si. Mah vial kha tutan i kan van i hrawmhmi cu si law nan dihlak cungah ka lawm. Thaizan lei tu ah hin kan dam si ahcun Iran lei kongkau hna thawngpang dangdang hna kha tlamtling deuh in chim khawh kan van i zuam lai. Tutan cu mah vial kha siseh nan dihlak cung ka lawm chun ṭha mang ṭha dih hna u.